ymgynghoriad ar gynnig i gau Ysgol Gynradd Gymunedol Llanfihangel Rhydieithon. Mae Cyngor Sir Powys yn ymgynghori ar gynnig i gau Ysgol Gynradd Gymunedol Llanfihangel Rhydieithon o Awst 31/2022 gyda disgyblion i drosglwyddo i'w hysgolion agosaf. Mae'r cynnig yn rhan o Strategaeth y Cyngor ar gyfer Trawsnewid Addysg ym Mhowys. Cytunwyd ar y Strategaeth ym mis Ebrill 2020 a'r nod yw Trawsnewid Addysg ym Mhowys trwy fynd i'r afael a nifer o heriau sy'n wynebu'r sector addysg yn y sir. Dyma'r heriau. Cyfran uchel o ysgolion bach, llai o ddisgyblion, nifer fawr o lefydd gwag, cyflwr adeiladau, pwysau ariannol, anghydraddoldeb o ran mynediad at addysg Gymraeg, diffyg cynnig ôl 14 ac ôl 16, anghydraddoldeb o ran mynediad at darpariaeth anghenion dysgu ychwanegol, a diffyg gwneud penderfyniadau gwleidyddol yn hanesyddol. Nod y cynnig ar gyfer Ysgol Gynradd Gymunedol Llanfihangel Rhydieithon yw mynd i'r afael ar heriau canlynol, niferoedd isel o ddisgyblion, cyfran uchel o'r cyllideb fesul disgybl, dosbarthiadau oedran cyfun, arweinyddiaeth dros dro. Ystyriwyd nifer o opsiynau wrth ddatblygu'r cynnig hwn, gan gynnwys status quo, federasiwn, uno, cai. Ystyriwyd cryfderau a gwendidau pob opsiwn ac mae'r rhain wedi cynnwys yn y ddogfen ymgynghori. Yr opsiwn i gau Ysgol Gynradd Gymunedol Llanfihangel Rhydieithon yw'r opsiwn a ffefrir. Pe bai hyn yn digwydd, byddai disgyblion yn mynychu ysgolion mwy o faint a byddai'n gallu darparu mwy o gyfleoedd iddynt. Fodd bynnag, byddai rhai anfanteision hefyd, ni fyddai ysgol ym mhentref dolau. Byddai hyn yn effeithio ar gymuned yn olau ac yn golygu y byddai'n rhaid i ddisgyblion sy'n mynd i'r ysgol yn olau deithio ymhellach i'r ysgol. Dyn wedi paratoi dogfennau ymgynghori sy'n rhoi mwy o wybodaeth am y cynigion. Mae'r dogfennau hyn ar ein gwefan c.powys.gov.uk/Trawsnewid Addysg. I gael copïau papur o'r dogfennau ymgynghori, gallwch daro e-bost neu godi'r ffôn at school.organisation @powys.gov.uk dim 1597 826 618. Dechreuodd y cyfnod ymgynghori ar y 14 o Ebrill 2021 a bydd yn cau ar yr 2 o Fehefin 2021. Gallwch ymateb i'r ymgynghoriad trwy lenwi'r ffurflen ymateb ar-lein, llenwi'r ffurflen ymateb papur a'i anfon dros e-bost neu yn y post, e-bostio neu bostio eich sylwadau ysgrifenedig. Mae'r ffurflen ymateb ar-lein a'r ffurflen bapur i'w gweld ar ein gwefan c.powys.gov.uk/Trawsnewid Addysg. Gallwch e-bostio neu bostio eich ymatebion i school.organisation @powys.gov.uk neu'r Tîm Trawsnewid Addysg Cyngor Sir Powys, Neuadd y Sir, Spa Road East, Llandrindod, Mhowys, LD1 5LG. Rhaid derbyn yr ymatebion erbyn yr 2 o Fehefin 2021. Pan fydd
bydd y cyfnod ymgynghori wedi cau, bydd y Cyngor yn llunio adroddiad sy'n crynhoi'r sylwadau ddaeth I law. Bydd Cabinet y Cyngor yn trafod yr adroddiad ac yn penderfynu p'un ai fwrw ymlaen gyda'r cynnig neu beidio. Os byddan nhw'n penderfynu parhau, bydd y Cyngor yn cyhoeddi hysbysiad statudol a bydd gan bobl 28 diwrnod I anfon gwrthwynebiadau ysgrifenedig os nad ydyn nhw'n cytuno'r cynnig. Yna bydd y Cabinet yn trafod adroddiad pellach yn amlinellu unrhyw wrthwynebiadau a ddaeth I law a bydd penderfyniad terfynol ar y cynnig. Rydym yn disgwyl penderfyniad terfynol erbyn diwedd 2021. Am fwy o wybodaeth, gan gynnwys y dogfennau ymgynghori a dolenni I ymateb i'r ymgynghoriad, ewch i'r gwefan c.powys.gov.uk/Trawsnewid Addysg, rhif ffôn dim 1597 826 618.